dyma'r darbi, dwi'n meddwl mae pawb yn nabod yr un rhwng Abertawe a Caerdydd, felly mae pawb yn siarad amdan y gêm. Felly mae'n rhaid cymryd tips wrth y chwaraewyr sydd wedi chwarae anddyn nhw o blaen. Wedi cael ambell profiad o chwarae yn Union Park. Fod yn onest, maen nhw fod yn profiadau arbennig i fi. I'r 21s chwarae ni'n erbyn Ffrainc ac ennill y gêm 4 gol i 2. Dwi'n meddwl mae pawb yn cofio hynna. Gobeithio pan fyddwn ni'n chwarae na tro nesaf, byddai'n cael yr un fath o look. Ar y funud, dwi'n meddwl mae Caerdydd yn gwneud tipyn yn well yn ni, ond bydd hwnna'n adio i'r gêm. Mae mwy i chwarae felly i Abertawe. Mae Joe yn rhywun mae pawb yn nabod amdano. Mae'n chwaraewyr arbennig o dda i Caerdydd ac i Cymru, felly bydd e'n profiad ffantastig i ceisio chwarae yn erbyn nhw. Pob gêm dwi'n edrych ymlaen i, dwi'n dweud dyma'r gêm, dwi'n siŵr byddai'n sgorio heddi, felly dydy ddim wedi digwydd to, felly wrth mynd mewn i'r gêm yn erbyn Caerdydd i fachyn sydd wedi chwarae Abertawe am mor hir, bydd yn breuddwyd i cael fy gol gantaf yn erbyn nhw. Mae'n rhaid bod hyderus gallwn ni mynd na i cael canlyniad, ond mae'n rhaid cadw'r dathliadau yn fy men am y tro. Dwi'n siŵr bydd John Tashak yn gwylio'r gêm, felly mae hwnna'n rhoi falle mwy o pwysau arna i perfformio fasa ni'n chwarae. Na, di ddim yn perthyn i Marco. Na, ddim.